Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti samatiṃsa pāramiyo, pañca mahāpariccāge, lokadāsariyaññaṃ dasadasariyaṃ buddhadasariyanti tisso sariyāyo pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinandiṃ bārāṇasiyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassanaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etenuddetani mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppavasā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo pathavissito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, abyāpajjhena sudussitāni, ekaṃcāpi te honti bhusaṃ brahmassa, na devo ātappamārayanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catuvāpāsī ca vippamutto, chaccābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paricchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, nimmānamāse paṭhamasmiṃ kheve, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesesi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesesi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma sotthī hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma sotthī hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma sotthī hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yaraṇasuttaṃ āroccatāya no rakkhatu. Yaraṇasuttaṃ maṅgalattāya no rakkhatu. Yaraṇasuttaṃ antarāyavināsanattāya no rakkhatu. Aññatha na hetuṃ dhammaṃ karissa, aññato na hetu dhammo vessati, na hetupaccayo, na hetuyā ekaṃ, na ārammaṇe pañca, na adhipatiyā tīṇi, no vigate pañca, hetupaccayā na ārammaṇe pañca, na hetupaccayā ārammaṇe ekaṃ. Micchatha niyato na hetu dhammo, aniyatassa na hetassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sammatha niyato na hetu dhammo, aniyatassa na hetassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Aniyato na hetu dhammo, aniyatassa na hetassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Aniyato na hetu dhammo, micchatha niyatassa na hetassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Aniyato na hetu dhammo, sammatha niyatassa na hetassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Micchatha niyato na hetu dhammo, micchatha niyatassa na hetassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo tīṇi. Sammatha niyato na hetu dhammo, sammatha niyatassa na hetassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sammatha niyato na hetu dhammo, aniyatassa na hetassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sammatha niyato na hetu dhammo, sammatha niyatassa na hetassa ca, aniyatassa na hetassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Aniyato na hetu dhammo, aniyatassa na hetassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Aniyato na hetu dhammo, sammatha niyatassa na hetassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Micchatha niyato na hetu dhammo, aniyatassa na hetassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Sammatha niyato na hetu dhammo, aniyatassa na hetassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Aniyato na hetu dhammo, aniyatassa na hetassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Aniyato na hetu dhammo, micchatha niyatassa na hetassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Aniyato na hetu dhammo, sammatha niyatassa na hetassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Ārammaṇe pañca, adhipatiyā aṭṭha, anantare pañca, samanantare pañca, sahajāte nava, aññamaññe tīṇi, niccaye terasa, upanissare satta, avigate terasa, na hetuyā terasa, na ārammaṇe terasa, na adhipatiyā terasa. Ārammaṇapaccayā na hetuyā pañca, na hetupaccayā ārammaṇe pañca. Maggārammaṇaṃ hetuṃ dhammaṃ karissa, maggārammaṇo hetu dhammo uppajjati, hetupaccayā tīṇi. Maggahetukaṃ hetuṃ dhammaṃ karissa, maggahetuko hetu dhammo uppajjati, hetupaccayā tīṇi. Maggādhipatiṃ hetuṃ dhammaṃ karissa, maggādhipati hetu dhammo uppajjati, hetupaccayā pañca. Maggārammaṇaṃ hetuñca maggādhipatiṃ hetuñca dhammaṃ karissa, maggārammaṇo hetu dhammo uppajjati, hetupaccayā tīṇi. Maggahetukaṃ hetuñca maggādhipatiṃ hetuñca dhammaṃ karissa, maggahetuko hetu dhammo uppajjati, hetupaccayā tīṇi. Hetuyā sattarasa, avigate sattarasa, nādhipatiyā sattharatā, na purisādi sattharatā, na vipāke sattharatā, na vippayutte sattharatā. Maggārammaṇo hetu dhammo, maggārammaṇassa hetu saddhamma, saddhammassa hetu vichchedena viccayoti ni. Maggahetuko hetu dhammo, maggahetukassa hetu saddhammassa hetu vichchedena viccayoti ni. Maggādhipati hetu dhammo, maggādhipatissa hetu saddhammassa hetu vichchedena viccayo pañca. Maggārammaṇo hetu ca, maggādhipati hetu ca dhammā. Maggārammaṇassa hetu saddhammassa hetu vichchedena viccayoti ni. Maggahetuko hetu ca, maggādhipati hetu ca dhammā. Maggahetukassa hetu saddhammassa hetu vichchedena viccayoti ni. Maggahetuko hetu dhammo, maggārammaṇassa hetu saddhammassa ārammaṇa vichchedena viccayo. Maggahetuko hetu dhammo, maggādhipatissa hetu saddhammassa ārammaṇa vichchedena viccayo. Maggahetuko hetu dhammo, maggārammaṇassa hetussa ca, maggādhipatissa ca hetussa ca dhammassa ārammaṇa vichchedena viccayo. Maggādhipati hetu dhammo, maggādhipatissa hetu saddhammassa ārammaṇa vichchedena viccayoti ni. Maggahetuko hetu ca, maggādhipati hetu ca dhammā. Maggārammaṇassa hetu saddhammassa ārammaṇa vichchedena viccayoti ni. Maggārammaṇo hetu dhammo, maggārammaṇassa hetu saddhammassa adhipati vichchedena viccayoti ni. Maggahetuko hetu dhammo, maggahetukassa hetu saddhammassa adhipati vichchedena viccayo pañca. Maggādhipati hetu dhammo, maggādhipatissa hetu saddhammassa adhipati vichchedena viccayo pañca. Maggārammaṇo hetu ca, maggādhipati hetu ca dhammā. Maggārammaṇassa hetu saddhammassa adhipati vichchedena viccayoti ni. Maggahetuko hetu ca, maggādhipati hetu ca dhammā. Maggārammaṇassa hetu saddhammassa adhipati vichchedena viccayo pañca. Maggārammaṇo hetu dhammo, maggārammaṇassa hetu saddhammassa anantara vichchedena viccayoti ni. Maggādhipati hetu dhammo, maggādhipatissa hetu saddhammassa anantara vichchedena viccayoti ni. Maggārammaṇo hetu ca, maggādhipati hetu ca dhammā. Maggārammaṇassa hetu saddhammassa anantara vichchedena viccayoti ni. Hetuyā sattharatā, ārammaṇe nava adhipatiyā ekavisā, anantare nava samanantare nava sahajāte sattharatā, aññamaññe sattharatā, nicce sattharatā, upanicce ekavisā, avikaṭe sattharatā. Na hetuyā ekavisā, na ārammaṇe sattharatā, hetupaccayā na ārammaṇe sattharatā, na hetupaccayā ārammaṇe nava. Maggārammaṇaṃ na hetuṃ dhammaṃ paricca. Maggārammaṇo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Maggārammaṇaṃ na hetuṃ dhammaṃ paricca. Maggādhipati na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Maggārammaṇaṃ na hetuṃ dhammamunassā, maggārammaṇo na hetussa maggādhipatī, na hetussa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Maggahetukaṃ na hetuṃ dhammamunassā, maggahetuko na hetu dhammo uppajjati hetupaccayā. Maggahetukaṃ na hetuṃ dhammamunassā, maggādhipatī na hetu dhammo uppajjati hetupaccayā. Maggahetukaṃ na hetuṃ dhammamunassā, maggahetuko na hetussa maggādhipatī, na hetussa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Maggādhipatiṃ na hetuṃ dhammamunassā, maggādhipatī na hetu dhammo uppajjati hetupaccayā. Maggādhipatiṃ na hetuṃ dhammamunassā, maggārammaṇo na hetu dhammo uppajjati hetupaccayā. Maggādhipatiṃ na hetuṃ dhammamunassā, maggahetuko na hetu dhammo uppajjati hetupaccayā. Maggādhipatiṃ na hetuṃ dhammamunassā, maggārammaṇo na hetussa maggādhipatī, na hetussa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Maggādhipatiṃ na hetuṃ dhammamunassā, maggahetuko na hetussa maggādhipatī, na hetussa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Maggārammaṇaṃ na hetussa maggādhipatiṃ, na hetussa dhammamunassā, maggārammaṇo na hetu dhammo uppajjati hetupaccayā. Maggārammaṇaṃ na hetussa maggādhipatiṃ, na hetussa dhammamunassā, maggādhipatī na hetu dhammo uppajjati hetupaccayā. Maggārammaṇaṃ na hetussa maggādhipatiṃ, na hetussa dhammamunassā, maggārammaṇo na hetussa maggādhipatī, na hetussa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Maggahetukaṃ na hetussa maggādhipatiṃ, na hetussa dhammamunassā, maggahetuko na hetu dhammo uppajjati hetupaccayā. Maggahetukaṃ na hetussa maggādhipatiṃ, na hetussa dhammamunassā, maggādhipatī na hetu dhammo uppajjati hetupaccayā. Maggahetukaṃ na hetussa maggādhipatiṃ, na hetussa dhammamunassā, maggahetuko na hetussa maggādhipatī, na hetussa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā tattha rassā, ārammaṇe tattha rassā, avigate tattha rassā. Maggārammaṇaṃ na hetuṃ dhammamunassā, maggārammaṇo na hetu dhammo uppajjati, na hetupaccayā. Na hetuyā ekaṃ, na dvitiyā tattha rassā. Na purejāte tattha rassā, na pacchājāte tattha rassā, na āsevane nava, na vipāke tattha rassā, na vippayoge tattha rassā. Hetupaccayā na dvitiyā tattha rassā, na hetupaccayā ārammaṇe ekaṃ. Maggahetuko na hetu dhammo maggārammaṇassa, na hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Maggahetuko na hetu dhammo maggādhipatissa, na hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Maggahetuko na hetu dhammo maggārammaṇassa, na hetussa maggādhipatissa, na hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Maggādhipatī na hetu dhammo maggādhipatissa, na hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Maggādhipatī na hetu dhammo maggārammaṇassa, na hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Maggādhipatī na hetu dhammo maggārammaṇassa, na hetussa maggādhipatissa, na hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Maggahetuko na hetussa maggādhipatī, na hetussa dhammā maggārammaṇassa, na hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayoti. Maggārammaṇo na hetuddhammo, maggārammaṇassa na hetussa dhammassa adhipati paccayena paccayoti. Maggahetuko na hetuddhammo, maggahetukassa na hetussa dhammassa adhipati paccayena paccayo. Maggahetuko na hetuddhammo, maggārammaṇassa na hetussa dhammassa adhipati paccayena paccayo. Maggahetuko na hetuddhammo, maggādhipatissa na hetussa dhammassa adhipati paccayena paccayo. Maggahetuko na hetuddhammo, maggārammaṇassa na hetussa, maggādhipatissa na hetussa dhammassa adhipati paccayena paccayo. Maggahetuko na hetuddhammo, maggahetukassa na hetussa, maggādhipatissa na hetussa dhammassa adhipati paccayena paccayo. Maggādhipati na hetuddhammo, maggādhipatissa na hetussa dhammassa adhipati paccayena paccayo pacca. Maggārammaṇo na hetussa, maggādhipati na hetussa dhamma, maggārammaṇassa na hetussa dhammassa adhipati paccayena paccayoti. Maggahetuko na hetussa, maggādhipati na hetussa dhamma, maggahetukassa na hetussa dhammassa adhipati paccayena paccayo pacca. Maggārammaṇo na hetuddhammo, maggārammaṇassa na hetussa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Maggārammaṇo na hetuddhammo, maggādhipatissa na hetussa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Maggārammaṇo na hetuddhammo, maggārammaṇassa na hetussa, maggādhipatissa na hetussa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Maggādhipati na hetuddhammo, maggādhipatissa na hetussa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Maggādhipati na hetuddhammo, maggārammaṇassa na hetussa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Maggādhipati na hetuddhammo, maggārammaṇassa na hetussa, maggādhipatissa na hetussa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Maggārammaṇo na hetussa, maggādhipati na hetussa dhamma, maggārammaṇassa na hetussa dhammassa anantarapaccayena paccayoti. Maggārammaṇo na hetuddhammo, maggārammaṇassa na hetussa dhammassa upanissayapaccayena paccayoti. Maggahetuko na hetuddhammo, maggahetukassa na hetussa dhammassa upanissayapaccayena paccayo pacca. Maggādhipati na hetuddhammo, maggādhipatissa na hetussa dhammassa upanissayapaccayena paccayo pacca. Maggārammaṇo na hetussa, maggādhipati na hetussa dhamma, maggārammaṇassa na hetussa dhammassa upanissayapaccayena paccayoti. Maggahetuko na hetussa, maggādhipati na hetussa dhamma, maggahetukassa na hetussa dhammassa upanissayapaccayena paccayo pacca. Ārammaṇena vā adhipatiyā ekavīsa anantarena vā samanantarena vā sahajāte satthahārassa aññamaññe satthahārassa nisse satthahārassa upanisse ekavīsa avigate satthahārassa na hetuyā ekavīsa na ārammaṇe satthahārassa ārammaṇapaccayā na hetuyā nava na hetupaccayā ārammaṇe nava. Uppanno hetuddhammo, uppannassa hetussa dhammassa hetupaccayena paccayo. Uppannā hetusampayuttakānaṃ hetūnaṃ hetupaccayena paccayo parittasannīkaraṇe. Anuppanno hetuddhammo, uppannassa hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Anuppannā hetū cetopariyāyañāṇassa anāgatañca ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Upādihetuddhammo, uppannassa hetusaddamatassa ārammaṇapaccayena paccayo. Upādi hetu chetopariyañāṇassa anāgatassa ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Uppanno hetu dhammo uppannassa hetusaddamatassa adhipatipaccayena paccayodīti. Sahajātapaccayena paccayo, aññamaññapaccayena paccayo, nissayapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, vipākapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo, maggapaccayena paccayo, saṃyuttapaccayena paccayo, atthipaccayena paccayo, avigatapaccayena paccayo. Hetuyā ekaṃ, ārammaṇe dve, adhipatiyā tīṇi. Sahajāte ekaṃ, aññamaññe ekaṃ, nissaye ekaṃ, upanissaye dve, avigate ekaṃ. Na hetuyā dve, na ārammaṇe dve, hetupaccayā na ārammaṇe ekaṃ, na hetupaccayā ārammaṇe dve. Uppanno na hetu dhammo uppannassa na hetusaddamatassa ārammaṇapaccayena paccayo. Anuppanno na hetu dhammo uppannassa na hetusaddamatassa ārammaṇapaccayena paccayo. Upādi na hetu dhammo uppannassa na hetusaddamatassa ārammaṇapaccayena paccayo. Uppanno na hetu dhammo uppannassa na hetusaddamatassa adhipatipaccayena paccayo. Anuppanno na hetu dhammo uppannassa na hetusaddamatassa adhipatipaccayena paccayo. Upādi na hetu dhammo uppannassa na hetusaddamatassa adhipatipaccayena paccayo. Uppanno na hetu dhammo uppannassa na hetusaddamatassa sahajātapaccayena paccayo, aññamaññapaccayena paccayo, nissayapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Anuppanno na hetu dhammo uppannassa na hetusaddamatassa upanissayapaccayena paccayo. Upādi na hetu dhammo uppannassa na hetusaddamatassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇe tīṇi, adhipatiyā tīṇi, sahajāte ekaṃ, aññamaññe ekaṃ, nissaye ekaṃ, upanissaye tīṇi, avigate ekaṃ. Na hetuyā tīṇi, na ārammaṇe tīṇi, ārammaṇapaccayā na hetuyā tīṇi, na hetupaccayā ārammaṇe tīṇi. Paccuppanno hetu dhammo paccuppannassa hetusaddamatassa hetupaccayena paccayo. Atīto hetu dhammo paccuppannassa hetusaddamatassa ārammaṇapaccayena paccayo. Anāgato hetu dhammo paccuppannassa hetusaddamatassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuyā ekaṃ, ārammaṇe dve, adhipatiyā tīṇi, sahajāte ekaṃ, aññamaññe dve, nissaye ekaṃ, upanissaye dve, vipāke ekaṃ, indriye ekaṃ, magge ekaṃ, saṃyutte ekaṃ, atthiyā ekaṃ, avigate ekaṃ. Na hetuyā dve, na ārammaṇe dve, hetupaccayā na ārammaṇe ekaṃ, na hetupaccayā ārammaṇe dve. Atīto na hetu dhammo paccuppannassa na hetusaddamatassa ārammaṇapaccayena paccayo. Anāgato na hetu dhammo paccuppannassa na hetusaddamatassa ārammaṇapaccayena paccayo. Paccuppanno na hetu dhammo paccuppannassa na hetusaddamatassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ārammaṇe tīṇi, adhipatiyā tīṇi, sahajāte ekaṃ, aññamaññe ekaṃ, nissaye ekaṃ, upanissaye tīṇi, āsevane ekaṃ, kamme dve, vipāke ekaṃ, indriye ekaṃ, magge ekaṃ, saṃyutte ekaṃ, atthiyā ekaṃ, avigate ekaṃ. Na hetuyā tīṇi, na ārammaṇe tīṇi, ārammaṇapaccayā na hetuyā tīṇi, na hetupaccayā ārammaṇe tīṇi. Atītārammaṇaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca atītārammaṇo hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Anāgatārammaṇaṃ hetuṃ dhammaṃ paricchā. Anāgatārammaṇo hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Paccuppannārammaṇaṃ hetuṃ dhammaṃ paricchā. Paccuppannārammaṇo hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi ārammaṇe tīṇi āvikkate tīṇi. Na adhipatiyā tīṇi, na purejāte tīṇi, na pacchājāte tīṇi, na āsevane tīṇi, na vipāke tīṇi, na vippayutte dve. Atītārammaṇo hetudhammo atītārammaṇassa hetussa dhammassa hetupaccayena paccayo. Anāgatārammaṇo hetudhammo anāgatārammaṇassa hetussa dhammassa hetupaccayena paccayo. Paccuppannārammaṇo hetudhammo atītārammaṇassa hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Atītārammaṇo hetudhammo anāgatārammaṇassa hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Atītārammaṇo hetudhammo paccuppannārammaṇassa hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Anāgatārammaṇo hetudhammo anāgatārammaṇassa hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Paccuppannārammaṇo hetudhammo paccuppannārammaṇassa hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Hetuyā tīṇi ārammaṇe nava adhipatiyā satta. Anantare cha samanantare cha sahajāte tīṇi. Aññamaññe tīṇi, nisse tīṇi, upanisse nava. Āvikkate tīṇi, na hetuyā nava, na ārammaṇe nava. Hetupaccayā na ārammaṇe tīṇi, na hetupaccayā ārammaṇe nava. Atītārammaṇaṃ na hetuṃ dhammaṃ paricchā. Atītārammaṇo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ saranānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ca muccantu ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကင်းမဲ့ ဥစ္စာလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကင်းမဲ့ ဥစ္စာလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးရန်မရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ရောက်၍ နေကြကုန်သော sabbepi ကင်းမဲ့ ဥစ္စာလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā ca ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ Sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasaṅkhānaṃ, devamanussānaṃ suṇantu bhagavato devakā ပဋ္ဌာန်းပါဠိတရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်သရဇဉ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā အလုံးစုံကုန်သော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာမပြတ် ဆည်းပူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကင်းမဲ့အုပ်သိမ်း အားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာ ပြာပြာမှ ကြွလာ ကောင်းသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်ဆိုနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲနည်းပြမှု အလှူဒါနကို saddhāya ကံ ကံ၏အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂတောင့်တမရှိ ပဂတိဆင်ပြု ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်အခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါ ရိတ္တမြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရောက်အောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်းပျံမွေးလျော်ကြကုန်သောသူ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာ အလောကဓံအရပ်ရပ်မှ တိုက်ခါညီမျှ ရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လက်သန်းကြီး ကျူပြီးလေပြီး မိမိတို့နေရာ ပျော်ဖွယ်ရာရိပ်သာ ဘုံဗိမာန်သို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု။